Shalom man banta kerina, jumpa ka kita i bas sermon online Klasis Medan Deli Tua guna khotbah Minggu 29 Maret 2026. Mari dage ras-ras kita ertoto i bas mbenaken sermonta. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i ja banci denga kami guna ndalani wari-wari kami alu gegeh si rena i bas Kam nari, o Tuhan. Kentisik nari erlajar kami arah kataNdu guna bahan sermon khotbah minggu kami, Kam dage si masu-masu, gelah banci kami ngangkai kerna kataNdu. Enda me toto sembah kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas minggu enda, 29 Maret, e me kap Lukas 19 ayat 28 seh 40. Ogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Surak-surak si meriah i bas pintun gerbang Jerusalem. Kenca ikataken Yesus perumpaman e, iteruskenNa perdalanenNa ku Jerusalem. Asum Ia enggo ndeher ku Betpage ras Betani, e me daerah i Uruk Seton, isuruhNa dua kalak ajar-ajarNa leben. Nina, "To lawes ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelde tambat, kelde si langa pernah irsak kalak. Osari nalina, jenari baba ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka iosarindu?' nindulah, 'Perlu Tuhan.'" E maka lawes si dua kalak ndai, janah idapetina kerina bagi si enggo ikataken Yesus e. Asum iosarina nali kelde ndai, nina empu kelde man bana, "Engkai maka iosarindu?" Erjabap ia, "Perlu Tuhan." Jenari ibabana kelde e man Jesus, ikimbangkenna uisna ku gurung kelde e, jenari isampatina Jesus ngerasaksa. Asum iterusken Jesus perdalanenNa, ikimbangken kalak uis i bas pasar. Kenca Ia enggo ndeher ku Jerusalem, ngincuah i Uruk Seton nari, mulai me ajar-ajar si nterem ngikutken Ia ersurak-surak. Alu sora si megang ipujina Dibata. Meriah ukurna perbahan tanda sengget si idahna. Ersurak-surak ia nina, "Ipasu-pasu gelah Raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujin man Dibata." Piga-piga kalak Parisi si ikut i bas kalak si nterem e ngerana man Jesus nina, "O Guru, suruh min sinik ajar-ajarNdu e." Ngaloi Jesus, "Adi sinik kalak enda, batu-batu enda me si ersurak." Kekelengen Tuhan, i bas Minggu 29 Maret enda, tema si seh man banta e me kap, Raja si reh i bas gelar Tuhan. Minggu enda e me kap Minggu Palmarum, Minggu Pasion si pepituken. Enda merupaken minggu si terakhir, ya, janah i bas Minggu Palmarum enda mbabai kita guna nginget kerna kiniseran, kematen, rikut ras kekeken Yesus guna nebus dosanta manusia. I bas bagin enda, ya, erlajar kita bahwa batang palem enda jadi simbol gegeh ras kemenangen. I ja batang e turah i padang gurun, aminna pe melala musim, ntah musim kemarau, angin, itutup debu ntah pasir, tapi ia tetap paguh tedis. Jadi Kerehen Yesus si ialo-alo kita alu lambe ndai, enda ncidahken maka man kalak Jahudi paksa si e, Yesus me Raja si reh maba kemenangen, khususna kemenangen politis ngelawan bangsa Romawi. Jadi, kekelengen Tuhan, si pemena erlajar kita arah invokasionta. Invokasionta ndai ngataken bahwa menjadi pengikut Yesus erbage-bage tantangen, ya. Erbage-bage tantangen. Adi idah kita bas konteks invokasionta, kalak Parisi ersegat ate man si ngikut Yesus, janah suruhna pe sinik, ya, ajar-ajar ndai, bage me isingetkenna ndai man Yesus. Jadi, kalak Kristen, ya, megati nge enda iambati, megati ka pe ipesega-sega, janah igombangi kalak. Ya, tapi kita tidak hanya berhenti di Matius 5 ayat 11, sebab adi sinen i bas ayat selanjutna, kekelengen Tuhan, bahwa ermengkah dingen meriahlah atendu, ayat 12. Sebab enggo isikapken Dibata upahndu si mbelin i Surga. Jadi, idah kita, kekelengen Tuhan, bahwa kalak Kristen, aminna pe melala perbeben, melala si ngambati, tapi arus megenggeng i bas ngalaken kerinana, janah lit upah si isikapken Dibata i bas kesetianta. Kekelengen Tuhan, ogenta ndai, ya, Masmur 99, ayatna ayat 1 seh 7, enda nggambarken Dibata e Raja si Mbelin. Raja si Mbelin, bahkan manusia pe adi berhadapen nina i jenda, nggirgir, ya, nggirgir ia. Ia kundul i bas kursi kinirajanna i babo kerubim, doni pe mugur-ugur. Jadi, pemasmur enda ningetken man banta bahwa i bas ia ngejapken kebadian Tuhan, ngejapken belinna kuasa Tuhan, ia tetap muji Tuhan i bas ibadah-ibadahna. Alu penggambaren Dibata e jadi raja, babai kepastin nina man bangsa Israel, aminna pe lanai lit rajana, tapi Dibata e raja si tuhu-tuhu, si berbeda ras raja-raja si deban, si erate-ate rikut ras kejam. Em si ngapuli kiniseran bangsa Israel. E maka i bas khotbahta ndai kerna Lukas 19 ayat 28 seh 40, i jenda merupaken penggenapan i bas Dibata nari, ya, kai si enggo ipadanken Dibata, si tertulis i bas Jakaria 9 ayat 9, ras kai si enggo pernah ikataken Yesus. Kai kin ikataken Yesus man ajar-ajarNa? Bahwa Ia pasti ngenanami kiniseran, janah keke i bas wari si peteluken. Tujunna e, ya, e me gelah engkuhi, ya, nubuaten si ipadanken si enggo ndekah e kerna Mesias, kerna kerehenNa. Jadi kerna diriNa si jadi korban penebusen dosa i kayu persilang ras ncidahken maka Ia me Raja si lemah lembut. E maka kekelengen Tuhan, lit empat poin, ya. Idah kita i bas Lukas 19 ayat 28 seh 40 enda, si pemena lit otoritasna je, ya, nandangi doni enda. E maka isuruhna ndai ajar-ajar ngelegi anak kelde ndai si langa pernah irsak kalak, alu ngataken, "Adi lit kalak nungkun man bandu, engkai maka iosarindu, nindulah, 'Perlu Tuhan.'" Kenca kai si ilakoken ajar-ajar e, bagi kai si ikataken Yesus, tuhu-tuhu idah kita maka kelde e pe banci ibabana alu la lit masalah. Jadi perlu Tuhan nina i bas kesempaten enda, ya, man banta kerina jadi perenungen man banta bahwa uga kin situhuna i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan kin si perlu, ntah kin kita si perlu? Ntah lit kin di balik kai si ilakoken kita guna dirinta ateta? Adi wari enda nina, jelas jadi bahan perenungen man banta bahwa Tuhan yang perlu. Kai pe si jadi. Jenari si peduaken bahwa i bas Tuhan perlu e, ya, i bas Tuhan perlu e, la lit kalak si erpenulak. Si puna kal ndai la erpenulak ia. Tapi berena, maksudku, kita pe, ya, gejap kita bahwa apapun yang kita miliki itu harus, ya, harus ka pe tole banci sipakeken enda guna keperlun Tuhan. Sianggaplah bahwa apa yang ada di dalam diri kita enda rehna i bas Tuhan nari, seh maka adi paksa-paksa si reh pagin, ikataken perlu Tuhan nina, bereken alu kita tetap muat pagin i bas litna dahin-dahin. E maka si peduaken, kerehen Yesus bengket ku Jerusalem alu ngersak kal ndai, em jadi sada simbol i bas raja reh alu kiniteruken ukur, ya, si la maba rakyatna erperang, tapi justru mereken kedamen ras kemalemen ate. Peteluken, tupung Yesus mengketi ku Jerusalem, reh me kalak kerina i jenda namaken uisna bas dalan. I bas si bentasi kelede e, deba baba palem, si nggambarken Yesus e desken raja. Ersurak pe ia kerina alu ngataken, "Hosana." Ipasu-pasu gelah raja si reh i bas gelar Tuhan, keriahen i Surga ras pujin man Dibata. I je banci siidah uga kehamaten, kiniteken, rikut ras pengarapen si mbelin bangsa e nandangi kuasa Kristus si ngasup mulahi ia i bas kiniseran nari. Aminna pe, ya, piga-piga wari kenca si e, si ngalo-ngalo Yesus ndai e kam si dungna mindo gelah ia itangkap ras iadili sebab kerehen Yesus e la bagi raja si niarapkenna. Poin si peempatken, tupung si ngikuti Yesus seh teremna lanai lang-lang buena ersurak-surak, reh kalak Parisi si katakenna bahwa gelah sinik ajar-ajar Yesus, tapi Yesus nulak. Itulak Yesus e. Ya, adi sinik ajar-ajar e, adi sinik kalak enda, maka batu-batu enda me si ersurak. Jadi teridah maka Yesus selaku raja la banci iintervensi, la banci iatur, ya. Tapi kuasana si jelas ras ngatur kerina i bas doni enda. Bagi Maria pe me bage asum ilakoken Yesus mujizat i kuta Kana, langa waktuna. La banci siatur Yesus i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen Tuhan, bagin pengkenaina selaku kalak Kristen i bas ndalani kegeluhen, tetaplah siinget Yesus, ya. Ia me penebusta, Ia Raja si berotoritas penuh i tengah-tengah kegeluhenta. Ia ngaturken kerinana i bas kegeluhenta, e maka tetap kita patuh. Patuh kita ras ikutken perentahNa. Bagi ajar-ajar ndai, ya, dalankenna perentah Yesus, legina kal ndai, janah kedungenna, ya, la ia kemelan, bahken baba kiniulin pe, sebab iberekenna dungna. Jadi bage me bas kegeluhenta, ya, kalak si ndalanken perentah Dibata, baba kemalemen ate ras kesuksesen man banta, janah terpuji, termulia gelar Tuhan. Si selanjutna kekelengen Tuhan kerehen Yesus ku Jerusalem, baba kemenangen si tuhu-tuhu, e me kemenangen i bas dosanta nari. Ya, em kemenangen si tuhu-tuhu, i ja arah kiniseran, kematen, ras kekekenna lit perdamenta, ya, ras Dibata. Kita si enggo erdosa iperdameken mulihi ras Dibata. E maka selaku pengikut Kristus, kita arus jadi si maba perdamen ras kemalemen ate man kalak si deban. Jenari bas kiniseranta arus tetap siinget maka lit Raja si badia dingen si erkeleng ate man banta, e maka ula kita nggeluh i bas kebiaren ras aru ate, tapi tetaplah erpengarapen dingen tek maka Rajanta e ngasup mulahi kita i bas kiniseranna nari. Bujur mejuah-juah man banta kerina, ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa i bas kesempaten si enggo berekenNdu nandangi kami guna ngorati kerna kataNdu, Kam dage tetap si ngajari kami kerina kemahenNdu, guna mpersiapken diri kami pe guna ngelai tengah-tengah gereja Tuhan i bas kebaktin minggu kami guna 29 Maret 2026 enda. Bereken man kami pemeteh, terlebih-lebih pe Bapa, ngasup kami guna banci nuriken kai si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda Bapa toto sembah kami, reh kami ku Kam, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.